Hello, darling. Aji naibo. Aji moi to ahibo naparibo. Apni to moke miss bi nokore hola. Ahibo bole to gari bi nai, gari chota to Assam te pathai dise, aru duita to Kohima jai dise, aru tinta to garage te rakhi na ase. Ahibi na. Thik ase to, auto para hoile bi ahi jabo. Bye, love you. Okay, bye bye. Ei, sabi na, dialogue to maro bare de. Maiki to dikha nai, dikha nai o. Enika ase, Facebook para dikha la ase. Sadi khan apni khan kheli thake, moi jai na ahibo. De. Thik ase. Aji to pani bi giri ase. Din bi ekdum bhal ase, romantic ase. Aya, alti de. Kiman deri? Moi utu Peter Abraham ke nachare. Sati! Ki hoise? Maiki lo chara hoise na ye? Sati, etu maiki tu danger ase. Sati, misa misi phasise. Sati, ekta maiki para gari cholai na ase. Peter kot jaise? Ante, moikhan toh Peter lot toh naberai. Moike kila aunty ko ase? Chabi de. Kan dhuribi. 1000 times up down kuri thake. Hey smart boy, apni la friend kot jaise? Kote boy? Moi tu tai ke najane o. Apni la girlfriend ase? Oi, apni bi ahibi. Apni bi tai up down kuribi. Aro tai aise koile, moi aise kobi. Manu ke bisaribole aro ahibo. Ulabi. Etu apni ase? Yate tu Salman Khan nishina dikhi ase. Dengue bimar dhurise naki? Kile mukh bon hoise? Apni la bi moi dikhabo. Etu apni ase? Apni tu bunduk namaro, hat pura khilibo. Kotha de bole bare abe. Mota ase bole enika dimag khurai. Oi, stop kuribi etu. Apni ki jogor kurina ahi ase? Maiki ase, maiki nishina thakibi. Ja matha phutai dibo. Maiki kwa? Teju. Enika time te tai ke maribo. He, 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 he. Bas, Teju. Move. Duijon tu bishi biya kam kura ase. Kile colony manu khan ke enika disturb di ase? Hey, Teju. Sati, etu maiki ke ek thapor maribole dibi na moike. Apni Teju. Move. Ekjon ekjon ke sorry kobi. Apni jane moi jun ki karne jhagara kuri ase? Darling, right. Chup. Rakhibi. Apni duijon la bi fault ase. Sati, hosa la body banabo koile tu gym jabi, exercise kuribi. Fault te tu nokuribi. Aro buni, apni bi, apni to makeup e nokuribi. Itu e sundor ase apni tu. To apni moi la boyfriend hobi na? Itu e apni la boyfriend hobo. Moi la life te ena interfere nokuribi. Etu to hosa ase, moi apni ke lage. Kun ke? Apni ke. Nohobo, itu case te tu superhero bi eku bi kuribo naparibo. Itu ke true love koi? Alag mota ke dikhile itu ke bhal lagi ja tu. Moi mon biya paise. Sathi khan, the moral of this episode is, beauty is in your body, not in your cosmetic. Mind it.